Uyekela indlela lobeka ngayo indzaba yakho. Hlonipha abantu, yeah, hloniphe nawe. Nakekela indlela lobeka ngayo indzaba yakho. Lulwimi sitfo lesincane semtimba lesitholakala emtimbeni wemuntfu lesimsita kuchumana nekukhulumisana nebantfu, kodvwa sisincane sinjalo singakubulala siphinde sikuphilise. Sebenzise kahle ulwimi lakho emndenini, sebenzise kahle. Ihliphikile imishado, ihliphikile imindeni, nasemsebentini bantu bacabana bathi bade bathembisana nekubambana ngetandla, athi hey, ulibambe lingashoni, ngoba lapho sohlangana khona kuyawuchitheka kugayiwe, uyawukhomba umuntu lonetshwala. Sebenzise kahle lulwimi emsebentini, sebenzise kahle lulwimi noma ushumayela nawe mntala, ungasebenzisi emavi lahlambalatako nalalimata imiva yemntfwana. Mkhulise kahle nawe mntfwana, ithobe ebantwini labadzala, isuku takho tekuphila itakwandzisa eveni. Bamba lulwimi lakho. Shalom.